Тааттаҕа саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр Эрэл киин иккис төгүлүн Сыгынахтаах аартык диэн мас уустарын күрэхтэһиитин тэрийдэ. Барыта 9 хамаанда кыттыыны ылла, икки уол уонна биир улахан киһи буолан икки аҥаар күн устата Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларынан скульптуралары айан-тутан таһаардылар. Таатта литературнай-художественнай музейга уһанар тыас биир кэм тохтоло суох иһиллэр. Ким да көрөн турбат, бары үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Уолаттар айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларын хасыһан үөрэппиттэр, сорохтор өйтөн ааҕар буолбуттар. Бастакы уочарат элбэх айымньыны аахтыбыт уонна бу Кыраһыабай кыыс Өксөкүлээх Өлөксөй айымньытыгар тохтоотубут. Ол ону таламмыт бу Кыраһыабай кыыс кыталыкка холуурун таллыбыт. Тус бэйэҥ туһааннаах доҕоргунан туһалаа, уурбуттаах буоларга уларытыма, анаабыттаах буоларгын аралдьытыма, мурун анныттан булта булан кулун. Ааспыт саас муус оҥор кыттыбыппыт. Онно иккис миэстэлээх миэстэлээхпит. Быйыл бу маска күрэхтэһэ кэллим. Эһиил эмиэ кэлиэхпит. Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүттэн Нал кафены үлэлэтэр Иван Борисов ыҥырыллан кэлэн дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээтэ. Кини эрдэ эр дьоҥҥо мас тойук республикатааҕы күрэхтэһиини үс төгүллээн ыытан турар. Инникитин маннык оҕолору кытыннарар баҕалаах. Оҥоһуктара оҕо оҥорор оҥоһуга диэтэххэ, туох даҕаны мин көрдөхпүнэ балай даҕаны үчүгэй оҥоһуктар тураллар. Онон оттон элбэххэ бу тэрилтэ туох элбэх сыллаах үлэтин түмүгэ көстүбүтүттэн мин сөхтүм уонна үөрдүм. Оҥоһуктар бары да киһи кэрэхсэбилин ылаллар. Кыттааччыларга барыларыгар анал аат иҥэрилиннэ. Бастыҥы быһаарыыга туора күөллэр үһүс буоллулар, уолбалар иккистээтилэр. Кыайыылаах үрдүк аатын Ытык Күөлтэн биир түмсүү уолаттара ыллылар. Үчүгэй сыһамах уолаттар эбит диэн бэлиэтээтим бэйэм. Аны инникитин мантан күһүн муус күрэҕэ буолуо. Найаап ыйга ол онно эмиэ ити хамаанданы ылан дьарыктыам дуу диэммит муусканы хайыахпыт, боруобалыахпыт. Маһынан уһаныы сатабылларын оҕолорго маннык күрэхтэһии тэрийэн үөрэтэр быдан тиийимтиэтин тэрийээччилэр бэлиэтээтилэр. Кэлэр сылга аны республика таһымнаах күрэхтэһиини ыытар соругу туруордулар. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.